ХӀара сан къамел хан-зама тӀекхаччалц хилар билгало гойтуш хир ду. Йийцина йолу тӀеман зама. Маьхди Даджалца болу тӀом, Ӏийса Даджалца болу тӀом. Ӏийса, Маьхди цхьаъ хилар тешалла делера ду. Жуьгташа муьлххачу агӀор и хьийзадахь а, Ӏийса, Маьхди, Кунта-Хьаьжи цхьаъ ву. Ткъа хӀара зама уже йисте кхаьчна. Нохчийчохь а коьрта хьалхара, Россехь тӀом дӀаболало хан тӀекхаьчна хӀинца. ХӀинццалц а догӀу, хьал дуззалц, къинош долчеран къинош дуззалц, собар долчеран собар дуззалц сацийна яра хан. Ткъа со а догӀу, и кхайкхамаш ца беш, тӀаме бовла аьлла кхайкхамаш ца беш, цунна Дала сацийна вара. Ткъа хӀинца и хан, зера хан тӀехъяьлла, чекхъели иза. Къинош хьалдуьзи, къинош леточеран, лелочеран. Собар хьалдуьзи, собарца Ӏаш болчеран. Ткъа хӀинца тӀом бан зама ю, тӀеман зама ю хӀара. И хилар билгалонаш йийцина гучуевлла ю, хьалха йийцина йолу. Ткъа хӀинца массо а агӀор и куц а гуш ду. Ткъа и хууш, жуьгтий, церан къотӀалгӀа бина болуш болу шашанаш а, КадыровгӀеран коьртехь а болуш ду. Царна тӀаьхьахӀиттинарш а, цара царна бизнес еш берш а, йохка-эцар, совдегарш лелош берш. ТӀаккха цара царна чиновникаш болх беш берш а, массо а уже хьерабевлла, чот-барам боцуш ду. Шаьш молчу цӀийнах ца Ӏемаш адамаш дууш бу хӀинца ду. В буквальном смысле уже адамаш кхехка а деш дуучу хьал тӀебевлла, оццул эхь-бехк дайна, къизалла гучуяьккхина. Ткъа Дала аьлла дара Мусагахула, Товрат тӀехь, и массаьрга а, массо а ханна а низам ду иза догӀу Делан. Хьан веанчу Мухьаммад-пайхамарехула аьлла ду и догӀу. Ма ве стаг, са долу хӀума ма е. Са долу хӀума ма е хьайн хьашто а йоцуш. ТӀаьхьахӀоьттина кӀорни елахь цуьнан, ма е са долу хӀума а. И тӀаьхьахӀоьттинарг хьалакхиалц, хьайн мацалла елахь, къел елахь, ма е иза аьлла ду. Зинаш ма леладе аьлла ду. Тахана цхьанхьа кхечанхьа, кхана кхечанхьа, массанхьа хьалха дӀай-схьай уьш дегӀана Ӏойла арадаьхкина жӀаьлеш санна, ма лела аьлла ду. Къола ма де аьлла ду, къола. Къола дерриге а, къола ду къулах дерг. Къулах дерг къола ду. Ахь къамел ца деш делахь, ахь хӀума лачкъорца деш делахь, ахь цхьа хӀума хьовладеш делахь, къола ду иза догӀу. Харцо хьовлаеш делахь, къола ду иза. Ткъа харц тешаллаш ма де аьлла дара, харц тешаллаш, доцург ду бохуш, тешаллаш ма де аьлла дара. И дерриге вайна гуш ду тахана, деш ду. Бакъдерг дӀатосуш дац. Адам ца дуьсуш Ӏаш бац. Зинаш ца лелош Ӏаш бац. Барделла шина, КадыровгӀар, уьш барделла шина Ӏаш бу. Цунах хӀун яздина, дома культуры бохуш догӀу. Къоланаш ма хӀетте-ветте. Уьш доцург кхин дуьнен чохь хӀума а доцуш тӀедаьлла хӀара хьал догӀу. Нохчийчохь ма гуттар а чӀогӀа чӀагӀделла хӀара. Къоланаш дара. Харц тешаллаш ша и охьадоьду хи санна, хӀорд санна хьалдуьзина. Харц тешаллаш догӀу. Юххерчун цӀенах ма хьега аьлла дара, цунна тӀе ма кхета аьлла дара. Хьайн лулахочун, хьайн махкахочун, хьайн дуьнен чохь волчу вахархочун цӀийнан тӀе ма кхета аьлла дара, хьайн доцуш цӀийнан тӀе ма кхета аьлла. Цуьнан бахамах ма хьега аьлла дара. Цуьнан зудчух ма хьега аьлла дара. Цуьнан тӀаьхьабисинчу лайш белахь, доьзалш белахь, кхин хӀума елахь, цуьнан сту белахь, бежана елахь, говр елахь, уьстагӀ белахь, котам елахь, цхьана хӀуманах ма хьега, цунна тӀе ма кхета аьлла дара. Ткъа иза-м тахана низам ду. ТӀеэцна, шайна тӀекхийда магош. Цунах хьага а хьагина Ӏаш бу, тӀе а хьоьжуш дона. И ницкъ болу стаг велахь а, и цунна дуьхьало елахь дуьхьал, и варларе хьоьжуш Ӏаш бу. И гӀийла велахь а, и дийна волушшехь вууш ву. И дӀаваьллачул тӀаьхьа йисина зуда а юуш ю. Юххехь цӀийнда вацахь, и зуда-м хӀетте йижарша а, вежарша а, дерахоша а, ненахоша а массара а юуш ю. Бобераш дууш ду. Массо а агӀор харцо ю лелош ду. Ткъа шех кхера аьлла ду Дала, шех кхера. Шуна тӀехь массо а хенахь кхерам латто низам ду шен. Сатохучуьнга сатохийта а, тӀехволучуьнга тӀехвалийта а ду хьуна. Ткъа къинош ца летайта лууш ву ша шуьга. Амма иблис каравелларг, иблис караваханарг къинойх вер вац. Дуьненан бахамах хьагам берг. Ши бӀаьрг хьан ца баьккхичи, соцур вац ши бӀаьрг. И цуьнан куьйгаш дӀадаьхчи а, когаш тӀе гӀертар ву, когаш дӀабаьхчи а, текхаш тӀе гӀертар ву, ши бӀаьрг дӀа ца баьккхича. Харцонга ладугӀуш волу стаг ахь къар ца вахь, соцур вац. Харцонга ладугӀуш волу стаг. Массо а агӀор харцахь даьлла ду хӀара дуьне. ТӀеман-зама тӀекхаьчна, дуьне цӀандо хан тӀекхаьчна хӀинца. Цундела Ӏийса цӀехьа некъ кечбеш ву. ТӀемца вац, маслаӀатца. ТӀемца. Дала иштта массо а агӀор нисдина ду, Дала шен мостагӀий дуьхьал баьхна Ӏийсана, карзах бахийтина иблисе. Ткъа жуьгташа, церан къотӀалгӀа бинчара, ПутингӀара, КадыровгӀара, царна тӀаьхьахӀиттинчара а ду хьуна. Израилехь болчара, кхуза Европехь болчара, массо а агӀора дуьхьал беш болх бу. ТӀамций кхин некъ ца буьтуш ду. Лаахь а ца лаахь, только тӀамца. Со юьхьанца ду хьуна жуьгташна луьйш, цаьрца къийсамаш беш волчу хенахь, экстремизм аьлла бехке вина вара. Экстремист аьлла. То есть кхайкхамаш беш жуьгташна дуьхьал. Ӏедал дан бохучу жуьгташна дуьхьал кхайкхамаш беш. Жалкие ардангаш дуьхьал кхайкхамаш беш ву аьлла ду хьуна. Ткъа хӀинца кхуза Европехь, Польшехь ду хьуна шайн экстрадици ван, дӀовш даа шайна дӀа ца велчи, пожизненно суна некъ боьхкуш, террорист аьлла ду хьуна язвина ву. Террорист аьлла ду хьуна, переквалифицировать вина сан экстремизм на терроризм. Только тӀамций ду хьуна суна некъ хир боцуш. Иштта ду хьуна, иблиса кечам бу бина тӀом баржо дуьнен чохь, тӀом баржо. Жуьгташа шаьш а, шуна гуш ма-хиллара, тӀом бола а бина, баржа а бина. Сирехь, Афганистанехь, Гуьржийн-махкахь, Нохчийчохь, тӀаккха Ливехь, Югославехь, массанхьа дуьнен чохь, хӀинца Венесуэлехь тӀом боло кечам беш бу жуьгтий. Иштта массанхьа тӀом баржийна а бу, дӀабоьдуш а бу. ХӀара кхозлагӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабоьдуш бу. Амма бекъам бац хӀокху заманахь тӀеман. Делан лайш цхьана агӀор а болуш, Делан мостагӀий, Даджал тобанаш вукху агӀор а йолуш, бекъам бац хӀинца а хилла. Кегаделла ду. Бакъо, харцо а йоцуш ду хьуна. Кегаделла ду. Массанхьа адам, просто адам хӀаллакдар ме ду хьуна. Ӏийсан эскар ца хилийта а, Даджал тоба дебийта а ду хьуна. Лелош хӀума ду тахана дерг ду хьуна. Ткъа хӀинца Нохчийчохь гуш ду шуна. Шен цхьа цӀе кнопка ю Путина схьаелла. И тӀетаӀийчи 5000 кема, ракета йохош, хӀаллакъеш бохуш, даккхий къамелаш вара, дуьйцуш вара Люлька Кадыров, и бераш йоцу хӀума, сте йоцу хӀума, стаг йоцу хӀума. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш иза а, вуьш а. Ткъа мичахь ю и цӀе кнопка тахана? гӀала чу етташ ю, Гуьмсе кхеран эскаран Ӏаматаш чу етташ ю. Кхеран Хосик кӀотар ца кхетта, хӀинца Хосик кӀотар тухур ю. Хосик кӀотар юй, хӀинца Ахмат кӀотар аьлла, я Ахмат гӀала аьлла цхьа тӀехийцина ю. Хосик кӀотар, Хоски кӀотар. Цига чу тухур ю. ТӀом чу богӀур бу Дала шен мукъалахь, бийцина болу тӀом. Хьалхарчу тӀамца адамаш делхарца, доӀанаш дарца, Деле доьхуш, мунепакъ араваккхахь, керста араваккхахь, тоьланаш чохь Ӏийр дара тхо, сискалш, межаргаш дууш дуьхьал. Наштар Ӏайг кад лелош, гӀийла миска Ӏийр дара-кх тхо тӀом арабаьккхича бохуш, билхира чеченаш бу бохурш дуьхьал. ТӀом а Дала къинхетам бина сацийра, арабаьккхира. Кхаа шарахь нах идо буьйлира. Кхаа шарна юкъаметтиг елира зен дала тӀом боцуш дуьхьал. Адамаш идо буьйлабира. Автодор нах бадор бохуш дуьхьал. Пенсеш, пособеш хьа а оьцуш, герз оьцуш ду шаьш, хӀунех оьцуш ду шаьш бохуш, даа буьйлабелира. Куьйге йиттина жуьгтийн кӀорнеш Нохчийчуьра. Даа буьйлабелира, диира. Дала зен а зийна, хьажа а хьаьжна, шозлагӀа тӀом чу баийтира, кхин а луьра хьалхачул а. Баийтирий? Баийтира. И шолгӀа тӀом кхин а марса бара дуьхьал, адам хӀаллакдеш, къизаллица совбаьлла. Юха кхин а чӀогӀа белха буьйлабелира, ахь хӀинца хӀара тӀом дӀасаца бахьана, юха а чӀогӀа гуттар а дуьхьал, дечиг Ӏайгаший, каддийна хӀума ца лелош. Лаьттах хье эдина худар дууш Ӏийр дара-кх тхо. ДӀабаккхахьара, дӀаэцахьара хӀара тӀом, къинхетам бахьара ахь бохуш, кхин а чӀогӀа белха буьйлабелира. Юха а къинхетам бира Дала, доӀанашка ладоьгӀна. Зен, юха а зен. ХӀун ди? Кхин а чӀогӀа бидда тийли чеченаш. Ца тийли ала цхьамма. Вовше бууш, вовшашна харцо лелош, вовшашна къоланаш деш. Арахьа метте а этий дуьхьал. ДӀо Росси дӀаоьхуш, цигахь къоланаш лелош, цигахь харцонаш лелош дуьхьал. Ямарт буьйла. Кхуза Европехь баьхкина, кхузахь и харцонаш лелош, кхузахь къоланаш деш, массанхьа даа гӀерташ, кхалла гӀерташ, лачкъо гӀерташ дуьхьал. Хьерабевли. Юха а хьерабевли. Цундела хьалха бина къинхетам, юха оьзна болу къинхетам. ШолгӀа бина къинхетам, юха эсталвер зе-зулам дуьхьал. КхозлагӀчу тӀамца цхьаьна а тоьхна, кхин а чӀогӀа мерза хир бу, буьрса хир бу тӀом. Нохчий ах сов эслур ю, дӀаер ю. Тахана стигала хьалабовла гӀерташ йинаш йолу гӀишлош йохор ю, цхьаъ юьтур яц. Нохчийчохь цхьа а президент бохуш стаг хир вац, пурстоп бохуш стаг хир вац, падишах бохуш стаг хир вац, бригадир, министр бохуш, депутат бохуш стаг хир вац. Низам АллахӀ хир ду, цхьана АллахӀ. Нохчийчуьра дӀа Росси кхочур ду и низам дуьхьал. Россера дуьнен чу дӀадаьржар ду и низам. Цхьа а партий, правительство бохуш хӀума хир яц, ЗакаевгӀар коьртехь болуш, ИдиговгӀар коьртехь болуш, ДудаевгӀар коьртехь болуш, кхинаш коьртехь болуш дуьхьал. АллахӀ тоба йоцург. АллахӀ тоба йоцург. Цхьа а Ахмат путь Пиримат хир бац, Аймани фонд хир яц. АллахӀ воцург цхьа а хир вац куьйгаллехь. АллахӀ воцучунна фонд хир яц дуьнен чохь. Цхьа АллахӀ воцучунна. ДӀаделира и, дӀадохур ду юкъара и Ахмат путь, Аймани фонд, и къолан хӀуманаш дуьхьал, и жуьгтийн хӀуманаш дӀадохур ду и. КъотӀалбинчу КадыровгӀеран хӀуманаш юкъара дӀадовла дезаш ду, ПутингӀеран хӀуманаш дӀадовла дезаш ду юкъара дуьхьал. Тахана Россехь долу рицкъа дерриге а Америке, Израиле дӀатоттуш ду, дӀатеттина а ду, цигахь хӀинца заморозить дина бохуш, жуьгташа шайна дола даьккхина а ду. Кхузахь ма коьртехь берш, лахахь берш массо а къола деш бу. Вашас вешина къола до, йишас йишина къола до, стунцхоша невцана къола до. Массо а агӀор къолан тӀебирзина хӀокху заманахь дуьхьал, харцон тӀебирзина. Цундела Дела оьгӀазло чӀогӀа буьрса хир ю. Делан лай чӀогӀа буьрса хир ву, къизаллица, бекхамца. Къинхетам кӀезиг хир бу шуна, дуьне цӀандина даллалц. ХӀинццалц а сайн ма-хуьллу марзонца, юххерчуьнца а, генарчуьнца а, дуй хьуна, Делаца юкъаметтиг юьйцуш волчуьнца марзо ян гӀерташ, марзо яла гӀерташ сайгара а, дуй хьуна, чекхвала гӀертира со. Амма сибаташ лелош болу нах а шаьш гучубуьйлуш бу, сибаташ лелош болу нах. Текха зама ю хӀара, текха гергарло ду хӀинца лелош дерг наха. Хьан текха делахь а, хьоьца гергарло леладо, хьан текха дацахь а, хьоьца гергарло ца леладо. Хьан лачкъо, яккха хӀума елахь а, хьуна гонах хьийза, и дӀаяьллачул тӀаьхьа гена бовлу, херло. Гергарло хӀинца бахамца ю. Хьан котам елахь, кхин хӀума яцахь, хьан котам дӀа а хьалца хьоьца гергарло леладо. Цул тӀаьхьа дӀатосу хьо, ца оьшу хьо. Иштта зама ю хӀара, иблис зама ю хӀара, уггар боьхачу къоман зама ю хӀара, дуй хьуна. Жуьгташна къотӀалгӀа бинчарна къотӀалгӀа бинарш бу хӀинца а, дуй хьуна, бахам тӀе гӀерташ, дахар тӀе гӀерташ, сибаташ лелош, лицемерить деш, къоланаш лелош, харцо юьйцуш, харц тешалш деш. Дерриге а боьха хӀума оцу жуьгташна, жуьгташна къотӀалгӀа бинчаьргара а хьадогӀуш ду. Цхьана доьзалехь, и пайхамар велахь, пайхамар доьзалехь цхьаъ, шиъ жуьгтех хьан хила тарлуш ву. Иблис тӀаьхьенах хила тарлуш ву иза. ХӀунда иштта Дала кхоьллина ду хӀара дуьне, дуй хьуна. Бакъонна юкъахь харцо, харцонна юкъахь бакъо. Бакълуьйчунна юххехь харц луьйш верг. Нийса некъ лелочунна юкъахь цхьаъ къола деш, шиъ къола деш. И къола деш берш, харцо лелош берш, уьш сиха деба. Хьол гӀундал гӀеш санна, асар санна, кхаа юкъахь асар санна деба уьш, дуй хьуна. ДӀа ца даьккхича шен хенахь. Ткъа Дала ша дуьненна бӀаьргтоха хьажа даийтинчу маликашка хаттар динера, хӀун ду дуьнен чохь аьлла. Доккха асар далахь, доккха ох ду-кх оцу дуьнен чохь аьлла деана, ши малик Дела волчу хьан юхадирзина. ДӀадаккхий шаьш уьш, дӀацӀандай шаьш хьакха аьлла, дуй хьуна, хьан латта. ХӀан-хӀа, ма цӀанде, дита, аша хьошур ду, хӀаллакдийр ду. Шен лай ву шен асар дан вахийтина. Цо и дерг къох хьа а даьккхина, ялта чу а дерзийна, и къох дагор ду сийначу цӀергахь, кхин цкъа а юха ца долчу кепара, аьлла, делла дош ду. Нохьа заманахь делла дош ду Дала Нохьца барт беш. Кхин юха дерг дуьне хӀаллакдийр дац ша, дуй хьуна. Шен лай вахийтина цӀандийр ду ша. Цунна тешаллина СелаӀад, радуга, хӀоттор ю ша. Шуна а дагалацам хилийта, шена а дагахь хилийта иза. Аьлла, иштта дийцина дара. Тахана са детташ хьавеана Дела хӀара хан тӀекхаччалц. Шина тӀамца къинхетам бина, динчу доӀанна жоп луш. Адамашка шаьш шайна тешалла дайта, шайн харцо а, шайн гӀело а шайн даш тӀехь ца хилар, дуй хьуна. Шайн даш тӀехь лардеш уьш ца хилар тешалла дайта шайга шаьш дуьхьал. Иштта хан тӀекхаьчна, хӀинца Ӏийса некъан кечам беш ву шуна. ЦӀехьа Нохчийчу верза. ТӀамца вогӀур ву шуна Ӏийса чу, кхечу кепара Ӏийса некъ ца битина шуна. Ӏийса накъост хила лууш верг, Делан лай хила лууш верг, Ӏийсаца хьалхе кечам бина, некъа вала кечам бийр бу аша, дуй хьуна. Шайн хӀума оьшуш йолу хӀума, герз елахь, кхин елахь, дуй хьуна, кечам бе, хӀинца уже хан тӀекхаьчна. Некъахь хила. Бакъдолуш цхьа хӀума ду шуна. Аса харцонна нах сайна юххе буьтур бац шуна. Дарж дезаш болу нах аса сайна юххе буьтур бац шуна. Дуьненан бахам безаш болу нах аса сайна юххе буьтур бац шуна. Харцо лелош, харц тешалла деш болу нах аса сайна юххе буьтур бац шуна. Делан лайш, дуй хьуна, Дала ма-аллара, Далла ма-беззара цӀена хила безаш бу. Ӏийса цӀанонца чекхвала гӀерташ ву, Ӏийсана юххехь болу накъостий цӀена чекхбовла безаш бу. Юкъара цхьамма цхьа бидбаллаг дахьа нахана тӀе пӀелг хьажо хӀума хир ду, Ӏийса тоба бидбала ю аьлла, дуй хьуна. И тешаллаш, харц тешаллаш, дуй хьуна, сайна тӀехь дайта йиш яц, АллахӀ тоба беххийта йиш яц Ӏийса, дуй хьуна. Тахана партеш, правительстваш ю бохуш болу нах а, оцу шайн хӀуманах дӀацӀанбелла Ӏийсана юххе богӀур бац шуна. Бакъдолуш ду шуна иза. Партий, правительство цхьа АллахӀ хир яц. АллахӀ ву паччахь. Иза ву правитель. Кхинаш хир бац, хила йиш яц. Ӏийса Делан лай ву. Ӏийса дуьненан бахамашка гулбан ваийтина а вац, дуьненан бахам баа ваийтина а вац, нах хьийзо ваийтина а вац, гӀийла, миска, къинхьегам нах, Делан лайш хьийзо. А иблис тоба а хӀаллакъян езаш ю. Ӏийсас хӀаллакъян езаш ю, Делан лайша а хӀаллакъян езаш ю. Иштта ду. Ткъа тахана Нохчийчуьра тӀом богӀуш хилар билгало ю шуна, Украинера кхуьссу бохуш, ФСБ-са чохь кхуьйсуш йолу дронаша а, ракеташа а кхиеш а ду хьуна. Уьш кхин а марсийр ю шуна. Путин гӀар а ду хьуна, Кадыров везаш цунах хьагна Ӏаш бац шуна. Нохчий цо хӀаллакбина дела, цкъа юкъа шуна вуьтуш ву цара и ду хьуна. Амма тӀаьхьа шайн уже гӀо кхочушдарца, шайна дуьхьал тешалла цуьнга ца дайта а ду хьуна. Иштта дуьхьал бевр бу цунна, хӀаллакван хьовсур бу уьш. Амма Кадыров вада везаш ву. ТӀаккха Дубайхь, Израилехь цуьнан бахамаш бу кечбина ду хьуна. Цунна тӀаьхьийтинарш бовла меттиг йоцуш буьсур бу хьуна Афганистанера американцаш бовлучу хенахь, церан кеманна цӀогнах тисбелла афганцаш санна ду хьуна. ЦӀогнах тислур бу уьш ду хьуна. Амма массеран а аьтту хир бац Кадыров кеманца бовда. Уьш буьсур бу. Цул тӀаьхьа Кадыров хӀаллаквийр ву. Вийр ву. Цхьа а юьсур вац дуьнен чохь Делан мостагӀа. Дуьне цӀандина, Дала Къуръан тӀехь аьлла ду. Къуръан тӀехь даийтинчу, Мухьаммадехула даийтина долчу Къуръанца. Дуьне цӀандина шен лайшна совгӀат дина дуьтур ду ша аьлла. Дуьнен АллахӀ паччахьалла ду иза ду хьуна. Дауд-пайхамарехула аьлла ду ша аьлла. Тешалла ду Къуръан тӀехь. Дуьне цӀандина шен лайшна совгӀат дина дуьтур ду ша, хан-зама тӀекхаччалц аьлла ду хьуна. ХӀокху дуьненан хьал-м тахана духуш дац хӀара. Тахана ялсамане боьлхуш бац, тахана жоьжахате боьлхуш бац, цхьа а велларг ду хьуна. Барзах олуш ду, синош барзах ду. То есть дуьненца ду уьш хӀинца, дуьненца. Юха дуьнен чу дохуш, дуьнен чохь шайн кхачам бинарг дӀадоьдуш са. Шайн барам гулбеш ду хьуна. Диканиг диканца, дикачо диканца, вочо къиношца ду хьуна. Шайн барам гулбеш бу. Маьхьшарахь, барт-кхоаччу дийнахь хоттуш болу барт а хӀокху дуьнен чохь тахана цхьаьна йоккхуш, цкъа йоккхуш йолчу хенца хир бац барт-хаттам. ТӀаккха Адам-пайхамар дуьйна, цуьнан заманахь дуьйна кху дуьнен чу богӀуш, дӀабоьлхуш, догӀуш, дӀабоьлхуш хилла йолчу хенахь яздина долуш тептар, агӀонаш ду хьуна, лур ю цуьнан кара. Хьалха диканца чекхвалалехь, Дела реза веш, цул тӀаьхьа шозлагӀа дуьнен чу ваийча ду хьуна, цо эшам бинехь, къинош летош ду хьуна. ТӀаккха кхозлагӀа веаш и диканца хиллехь, воьалгӀа веаш юха а иза кхечу агӀор ваьллехь, иштта и дустарш хила дезаш ду тӀаьхьарчу заманахь, царах сов муьлхарг долу хьожуш ду хьуна. Къинош я диканиг. Иштта хила дезаш ду. Цкъа а дуьнен чуьра дӀаваханарг юха вогӀуш вац, велларг велла ву, иза уже воьдург ялсамане вахана, воьдург жоьжахате вахана, цигахь уже жоьжахати чохь богуш верг вогуш ву, ялсаманехь верг шен той дууш ву бохург, и къематан бакъ дац, Къуръан тӀехь деш тешалла ду иза. И молханаш ю боху къотӀарчий шуна хӀумма а дийца лууш яц и ду хьуна. Аьлла ма ду, дийцина ма ду. Дерриге а дуьне адам, цхьаьний садолу хӀума, цхьаьний лийр ю аьлла ма ду, тӀаьхьарчу заманахь стигалхула дӀадоьлхуш лаьмнаш хир ду марханаш санна, тӀаккха кхерабелла зудчо хьора йолчу шен мохь охьабуьллур бу. Доьзалле вовшийн сагатдеш хир бац оцу дийнахь, шен синошна хьаьвда-бевдда лелаш хир бу кхерабелла аьлла ду. Юкъара гергарло дӀадер ма ду оцу минотехь дуьхьа. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьне юха дега а дина, массо а даьӀахк хьала а яьккхина, цу тӀе дилха а кхоьллина, са а кхоьллина чу хьагулбийр бу аьлла ду барт-хатта маьхьшаре ду. Къуръан тӀехь иштта дийцина ду, хӀокху къотӀалгӀа бина жуьгташа, молханаш ю бохучара. Велларг сразу шайн кисана сом тӀехь дӀа справка а язйо, правильно, сразу путёвка ю хьуна, ялсаманеш дӀакъовлу олий ду хьуна. ДӀавахуьйту кешнашка. Харц ду хьуна, хӀара харц яла а вара, къинош цо аьлла, цхьа а ду хьуна, баш тешалла деш ца го хьуна. ХӀунда аьлча ца там хуьлу гергарчарна а, тӀаьхьавуьсучарна а ду хьуна, ахь иштта бакъдерг алахь бохуш. Бакъдерг ала дезаш ду. Шен дена дуьхьал а ала деза, шен нанна дуьхьал а ала деза, йиша-вешина дуьхьал а ала деза, бакъдерг ду хьуна. И ца аьлларг Делан мостагӀа ву. Дала бакъдерг дӀаала боху. ДӀаала бакъдерг, галваьллачуьнга ахь ца алахь, и вийнарг ву хьо шена хьалха. Ша цуьнан цӀий оьцур ду, амма хьуна тӀедуьллур ду ша и цӀий, ахь цуьнга и дош дӀа ца аларна, аьлла ду. Оцуьнца, оцу къинош долчуьнца и юххехь верг а, и мел чӀогӀа дика лелаш велахь, мел чӀогӀа къонкъар юьтуш велахь, и ламазаш до ша бохуш. Ламазаш олу наха, аса-м намаз олу дона. И ламазаш до шаьш бохуш, къонкъар юьтуш болу нах а оцуьнца жоьжахати чу гӀур бу. ХӀунда? Боьршалла, стегалла, адамалла цуьнгахь ца хилий дела. Диканца Делан накъост хилла, зен-зулам харцо, дуьхьало ян, кхерам таса, вистхила, кхетам бала, цуьнгахь и ца хиларна дона, цуьнца жоьжахати чу гӀур ву иза а дона. И мел чӀогӀа дика хиллехь а. Дашо, седа шен хье тӀехь цуьнан бекаш, лепаш белахь, тӀаккха а жоьжахати чу гӀур ву иза. ХӀунда? Далла пайдехь стаг вац и, иблис накъост ву иза. Иштта ду шуна хьал. ХӀинца тӀаман кечам бе массара а, Ӏийсас волчо, Делан лайш дона. ТӀаман кечам бера. Жуьгтийн тобанна дуьхьал, къотӀалгӀа кадыровгӀарна дуьхьал, партеш, правительство шу бохучарна дуьхьал, спекулянташ, мародераш, банкираш, царна дуьхьал. ТӀомана кечам бе. Дуьне цӀандала дезаш ду. Дуьнен чохь и хӀуманаш хила йиш йолуш дац. Дуьне ша жовхӀар санна цӀена хила дезаш ду. ЖовхӀар санна, хӀунда аьлча ялсаманин хьисапехь кечдина дуьтур долуш ду хӀара шен лайшна. Дала мукъалахь. Иштта хьал ду. Делаца волчо кечам бе, Ӏийсас хьакхета. А даджал тобанна уже билгалъяьлла ю. КадыровгӀарца а, ПутингӀарца а, аса молланаш ю бохуш, къотӀаршца а дона. ДӀакхетта, царна тӀаьхьахӀиттина. Иштта хьал ду, Дала мукъалахь. Диканца нисдала дезаш ду, тӀом хила безаш бу, хӀара кхозлагӀа тӀом а цӀанонан тӀом бу. Юьхьанца кегабелла, даржийна жуьгташ дона, ва массо а хӀаллакван иштта лелош делахь а, бекъабала безаш бу. Хорш беза безаш бу шина агӀор, бекъабелла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Амин. Дала аьтто бойла. Делан лай массеран а Дала иман сов ваккхийла, Дала ницкъ лойла.